Kodhu mon lora ta' ngajhi jhâ' angka'è kètab. Bârâmma? Angka'è nasè'. Habib budhu, jhâ' angka'è kètab, angka'è nasè'. والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Para kiai, para ustad, para ghuru sè sadhâjâna bâdân kaulâ amoljâ'aghi. Kong-langkong keluarga besar pengasuh Pondok Pesantren Al-Utsmani, bâddhiyân sadhâjâna majelis keluarga Kiai Haji Ghazali bân sadhâjâna. Mandhâr kaulâ sampèyan sè hadir, santrè, alumni, simpatisan bân sakabbhiyânna ngaollèya barokana dâri sadhâjâ keluarga besar pengasuh. Hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Al-Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Èngghi. Tarkalan ka bânnya'na Imam Syafi'i. Imam Syafi'i nèka luar biasa. Sampè' samangkèn sèra sè ta' kennala ka nyama Syafi'i. Padahal Imam Syafi'i nèka ampon 1200 taon sè tapongkor. Ka samangkèn. 1200 tahun yang lalu. Karena Imam Syafi'i nèka lahir taon 150 Hijriah, wafat taon 204 Hijriah. 150 lahir, 204 wafat. Berarti bârâmpa omorra Imam Syafi'i? Bârâmpa? 54. 150 ka 204, omorra 54 taon. Tapè pandâ' mon omorra, mon kaulâ bân sampèyan nèka sè hadir ghi' aseppowan sampèyan, kan èngghi? Wali santrè, wali santrè nèka ghi' aseppowan sampèyan. Omorra singkat, tapè manfaatta lanjhâng sampè' 1200 taon. Ahlus Sunnah wal Jamaah di Indonesia mayoritas noro' madhab Syafi'i. Apa madhab Syafi'i, rowa? Madhab Syafi'i. Mon apa anrèya madhab Syafi'i? Mon ka Mekka, Lè', kodhu pinda madhab rèya nyamana, kan. Apa? Maksodda apa madhab Syafi'i, rowa? Ghâmpangnga, kaangghuy kellas kaulâ bân orèng-orèng sè padâna kaulâ. Madhab Syafi'i napa nèka? Madhab Syafi'i noro' burughânna Imam Syafi'i. Noro' burughânna Imam Syafi'i. Boh, kan ta' kacapo' bib ka Imam Syafi'i. Kan èngghi ta' toman tapangghi ka Imam, maksodda kaulâ sampèyan aghuru. Ghuru kaulâ sampèyan aghuru ka ghuruna dâlem masalah fikih. Sampèyan aghuru ka Kiai Ghazali, Kiai Ghazali aghuru ka ghuruna, ka abana dhibi' Kiai Utsman ka ghuruna, ghuruna ka ghuruna, sampè' burughân nèka sambhung ka Imam rowa. Dâlem masalah fikih, mangkana èsebbhut noro' madhab Syafi'i. Sampèyan awudu noro' burughânna Imam Syafi'i, noro' pasèra, Bib? Noro' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampèyan awudu noro' carana Imam Syafi'i. Kan ghânèka. Sampèyan asolat noro' carana Imam Syafi'i. Sanèka. Dhâddhi sabbhân-sabbhân ommat Islam sè noro' madhab Syafi'i asolat, Imam Syafi'i ollè ghilina ghânjhârân. Bârâmma? Bârâmpa juta atau bahkan miliar orang Islam di dunia ini yang ikut madhab Syafi'i, sabbhân-sabbhân asolat, ghânjhârânna kaulâ sampèyan nèka aghili jhughân ka Imam Syafi'i. Sabbhân-sabbhân kaulâ sampèyan awudu, èngghi, ngosap napa nèka nyamana cèthak nèka sanèka, anèka noro' madhab Syafi'i, Imam Syafi'i ollè bâgiyân ghânjhârân. Arowa sè anyama ilmun yuntafa'u bihi. Arowa sè anyama, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsainahu fi imamim." Bâdâ tolèsanna. Pas bârâmpa ghânjhârânna Imam Syafi'i ka samangkèn nèka, tarètan. Kan èngghi, kabbhi nèka noro' burukanna Imam Syafi'i. Madhab apa? Syafi'i. Madhab apa? Syafi'i. Berarti sabbhân orèng rowa ibadah, Imam Syafi'i mèlo tètèsan ghânjhârân tanpa ngorangè ghânjhârânna kaulâ sampèyan sè ibadah. Artèna sanèka, kaulâ sampèyan ibadah ollè ghânjhârân 100. Kan èngghi. Oh, aghuru ka sapa, Pak Nyong? Aghuru ka Kiai Ghazali. Duwâ' bâ Kiai Ghazali. Kiai Ghazali aghuru ka sapa? Ka Utsman, duwâ'. Terros sampè' Imam Syafi'i. Iyâ, abi' ghânjhârân kaulâ sampèyan. Bânnè, maksotta ghânjhârân kaulâ sampèyan pagghun. Imam Syafi'i ollè bonus ghânjhârân karna toronna èlmo nèka dâri Imam Syafi'i. Paham èngghi? Mangkana kan sampè' samangkèn asmana Imam Syafi'i nèka pagghun tèra'. Asmana Imam Syafi'i nèka pagghun ro'om sampè' samangkèn. Sapa sè ta' taowa ka Imam Syafi'i? Bân sapa sè ta' terro nèrowa nyamana Imam Syafi'i? Mangkèn sampèyan maso' pondhuk dimma bhâi mostè bâdâ orèng anyama, santrè anyama, santrè bâdhiyân bâdâ anyama Syafi'i. Malah è kellas rowa bâdâ Syafi'i A, Syafi'i B. Apa sebab? Kadang-kadang sakellas bâdâ tello'an sè anyama Syafi'i. Masyarakat, Syafi'i dimma? Arowa Syafi'ina sapa? Arowa. Oh, Syafi'i dimma? Arowa Syafi'i Pak Samsul. Oh, Arab sangkèng bânnya'na orèng anyama Syafi'i. Pokokna molaè Syafi'i kèya, sampè' Syafi'i malènga sapè rowa bâdâ. Sangkèng bânnya'na. Apa sebab? Karna terro ollè barokana Imam Syafi'i nèka. Antara ollè barokana èngghi kan nyebbhut asmana orèng soleh, apa polè walina Allah, apa polè Imam Asy-Syafi'i. Anèka èpatoron rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr kaulâ sampèyan ollèya sèraman rahmatta Allah è arè samangkèn. Lah, Imam Syafi'i nèka sè maso' dâlem dhâbuna Nabi Isa alaihi shalatu wassalam, sè ètolès è bânnya' kètab. Apa dhâbuna Nabi Isa? "Man alima wa amila wa allama, fadzaka yud'a aziman fi malakutis sama." Apa dhâbuna Nabi Isa? Nabi Isa sè adhâbu nèka, "Man alima," sapa-sapa orèng sè ngajhi bân andi' èlmo, ngajhi malolo ta' bhâjheng ta' andi' èlmo. Ngajhi nèka bhuto abit, tulu, wa irsyadu ustadin wa tulu zamani, bhuto abit. Abit nèka abiddhâ sè èangghuy ajhâr. Abiddhâ sè èangghuy mutola'ah. Bânnè abiddhâ è pondhuk. Dhâddhi, mon bâ'na mondhuk ta' kèra dhâddhi bhuju' è pondhuk. Dhâddhi bhuju' è pondhuk. Tapè ta' ngajhi, arowa ta' anyama abit. Dhâddhi sè tèdung, sè ngopi, sè arowa ta' maso' bitongan jhâm, yâ. Èngghi, sè nyama abit, abiddhâ mutola'ah. Saarè 24 jhâm. Maso' madrasah 3 jhâm. Marè rowa molè dhâri madrasah è kamar, tèdung, aroko', ngakan, kajeddhing, ataè, mandi. Sampè' ka ghu-lagghu polè ka madrasah polè 3 jhâm, berarti mondhugghâ pèra' 3 jhâm. Dhâddhi tulu zamani bânnè taghâr dhâddhi bhuju' è pondhuk bânnè. Sing la abit è pondhuk, èlmo tadâ', molè tako', ta' molè. Ètanya'aghi, "Ma' ta' molè, Kè?" "Èkabhuto kèyaè." Lah, bhâsana nga' ghârowa. Anè kan bâgiyân sè ta' molè-molè kan èkabhuto kèyaè nèka. Arowa. Kan èngghi. Dhâddhi, bhuto bâkto, tulu zamani, maksoddhâ bâkto ajhâr, bâkto ngajhi, bâkto tèdung jhâ' bitong. Jhâ' bitong, mon tèdung èbitong, ghi nyaman èngghi. Arowa. Para hadirin, para bu, sossa santrè. Kan èngghi bhuto bâkto, tapè bâkto sè èyessè'è kalabân ajhâr, ngajhi. Mon ta' ngajhi, ta' bisa. Sapa bhâi? La ilma illa biwasitati kitab. Tidak ada ilmu kecuali dengan cara ngajhi. Mon bâ'na ta' ngajhi, ta' andi' ilmu. Sapa, Bib? Sapa bhâi? Èngghi, sapa saja, ta' pandang bulu, sè ghembhâk otabâ sè ghi' buru. Arowa, sapa bhâi? Mon Habib, Habib ta' ngajhi, ya gendheng, budhu. Bâ, tapè èhormat, èngghi èhormat ka gendheng karna ngormatta bânnè karna èlmona, tapè ngormatta karna toronanna Kanjeng Nabi. Jhâ' talèbât, jhâ' talèbât ngattas ghâllu, jhâ' talèbât mabâ ghâllu. Ngartè? Kan èngghi, "Oh, mon Habib gendheng, enjâ' engko' ta' ngormatta." Sala, bâ'na. Bâ'na ngormat Habib bânnè karna pènterra, tapè karna kompoyya Kanjeng Nabi. Bâ'na sampèyan, ya, ngormat orèng towana. Apa sebâbbhâ? Karna orèng towa. Bânnè kèng karna èlmona. Dhâggi' salaman ka eppa'na molaè dâri bâddhiyân nga' rèya. Ta' èsèyom. Ma' ta' èsèyom, Cong. Gendheng eppa' kaulâ. Ah, dhâddhi bâdâ panyabâ'ânna. Mangkèn nèka orèng nèka, kabudhâ'ân nèka èpoter, yo, èpasalbut sanèka sehingga orèng ta' tao dâmma jalur rèya saongghuna. Ngartè? Kan èngghi, ngormat ustad. Karna apa? Karna èlmona. Orèng sè andi' èlmo pangkatta tèngghi, dhâbuna Allah. Sampèyan ngormat ka ustad, bânnè kèng karna ustad rowa towa, bânnè kèng karna ustad rowa habib, bânnè karna èlmo. Dhâng-kadhâng ustadta angodâ'ân tèmbhâng morèdta. Kan èngghi morèdta atowa'an omorra, ustad lebbi muda. Dhâng-kadhâng è pondhuk rèya ketua kamar omorra lebbi ngodâ, ana' buwâ lebbi seppo. Ustad ngormat èlmona. Dhâggi' ka ustadta salaman nga' rèya. Oh, ta' èsèyom tanang ustadta, kan? Jhâ' atowa'an kaulâ, Bib. Bânnè kèng ngata dhoplok tapè gendheng, ghi' tapè kaulâ nèka èngghi andi' kaè. Al Habib Ahmad bin Agil Ba'bud bâdâ è Banyuwangi nèka èholè di antara ucapan dalam ucapannya beliau sè artèna sè kennèng dhâddhi paneggu'ân, beliau adhâbu, "Bâdâ orèng towa, bâdâ orèng abit." Kan dâri Bali. Asalla nèka Habib nèka dâri Bali. Ada orang tua, ada orang lama. Artèna bârâmma? Orèng towa, tapè budhu arowa orèng lama. Ngodâ alèm arowa orèng towa. Mangkana beliau mon bâdâ kompoy nèka mondhuk, kompoyya nèka mondhuk, pas andi' èlmo, bâdâ acara soro toju' è adâ'. Maju, duduk sini. Anu, Beb, masih muda. Bukan, kau orang tua. Muda tapè andi' èlmo, orang towa. Engko' rèya omor towa tapè ta' andi' èlmo. Engko' rèya orèng abit, bânnè orèng towa. Artèna odi' abit è dhunnya, ta' towa-towa, kan. Arowa. Dhâddhi, apa sagi bâdâ panyabâ'ânna. Kan èngghi, bâ'ân santrè, ya. Saporana kaulâ ta' abhâsa ka bâ'ân rèya andi' lora. Lora mon ta' ngajhi, gendheng. Kan èngghi, oh, polana lora mon towa pènter. Ghi' pagghun budhu, mon lora ta' ngajhi, jhâ' angka'è kètab. Bârâmma? Angka'è nasè'. Habib budhu, jhâ' angka'è kètab, angka'è nasè'. Èngghi lora budhu. Èngghi, ta' iyâ, ta' ngajhi, yâ ghendheng. Pas bârâmma, pas ngoca', "Yâ, ampo bâdâ santrè nèka sè korang ajhâr." Aromasa pènter, è pondhuk maca kètab pènter, kan èngghi pas ngoca', "Yâ, tekka' lora mon ghendheng enjâ' engko' yâ. Tekka' lora mon budhu enjâ' mon engko' enjâ', ngormat apa jâ' budhu rowa." Lah, bâ'na rè ngormat lora kan bânnè kèng polana pènterra, karna pottrana ghuru. Kan arowa, karna pottrana ghuru. Tekka' budhu, pagghun hormat, bânnè ngormat karana èlmona, ngormat karana abana, arèya pottrana ghuru. Paham? Arowa. Tapè mon ta' ngajhi ghi' pagghun budhu. Bânnè ta' èhormat, èhormat karana pottrana ghuru. Habib budhu, èhormat karana kompoyya Kanjeng Nabi. Èlmo ghi' pagghun budhu, ta' ngajhi. Sapa'a bhâi, sapa'a bhâi, la ilma illa biwasitati kitab. Yâ mon èlmo ladunni, Bib. Nah, rowa. Mon èlmo ladun dimma? Jhâ' pèra' bâdâ oca' tadâ' wujud èlmo ladunni nèka. Kan nèka èlmo ladunni. Èlmo ladunni nèka bânnè pas ta' ngajhi, wah, sakareppa dhibi' la mahèlap rowa bânnè. Ngajhi, cuman daya serap dan daya ingat di atas kapasitas manusia pada biasanya. Arowa nyamana ladunni. Mokka' paham, mokka' paham, mokka' paham. Kan bâ'-abâ'na bâli', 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 pagghun ta' paham. Arowa, dâri attas ka bâbâ, apa polè dâri bâbâ ka attas. Apa sebab? Yâ rowa, dhâbuna Imam Asy-Syafi'i, "Sa'altu Waqi'in," bârâmma? "Sa'altu ila Waqi'in su'a hifdhi, fa arsyadani ila tarkil ma'asi, wa akhbarani bi annal ilma nurun, wa nurullahi la yuhda li 'asi." Kan kadhâng-kadhâng. Dimma sè lebbi semma' ka Pangèran, yâ lebbi paham ka èlmo. Dimma sè lebbi jhâu dâri maksiat, yâ lebbi cekka' èlmona. Imam Syafi'i yang sudah hafal Al-Qur'an pada usia 4 tahun, Imam Syafi'i mator ka ghuruna, "Bebbel abdhina nèka, Ghuru, bebbel." Bebbel, tao bebbel, Pak? Apa Madhurâna? Ghi bebbel, ta' ghâmpang nyangkè', padahal omor 4 taon ampon apal Qur'an, ghi aromasa bebbel. Lah, mon sè 40 taon ta' apal apa sakalè, apa nyamana, Mas? Dhâbuna ghuruna, "Jhâ' nya'-bânnya' maksiat dengan penjabaran maksiat secara umum." Maksiat apa bhâi, kan, arowa. Pon. Berilmu, ya, tidak mungkin ada ilmu illa biwasitati kitab, kecuali kalabân ajhâr. Wala wilayata illa biwasitati mihrab, tadâ' pangkat kawalian angèng ibadah. Wala matara illa biwasitati sahab, padâna ta' kèra bâdâ ojhân terros, angèng kalabân ondhem sè rajâ, petteng buru bisa terros. Arowa, alima. Terros bârâmma, wa amila, dan mengamalkan ilmunya. Ngamallaghi apa sè èkaollè, èamallaghi. Kan èngghi, ta' bisa pas nang-tennang, pas mo-temmo dhâddhi wali, ngabbher, ta' bisa. Tèdung, aroko', ngakan. Kan èngghi. Soro tangè. Atangè rowa bânnè ta' tèdung molaè maghrib, bânnè. Atangè sè dârâjhâddhâ tèngghi rowa man-nyamanna tèdung jâgâ. Jadi melawan nafso tèdung, man-nyamanna tèdung jâgâ, arowa atangè nyamana. Mon atangè molaè maghrib sampè' ka sobbhu, bhâbhuru rowa nyamana. Bhâbhuru kan tangè. Tangè sampè' ka sobbhu. Bâktona orèng jâgâ tèdung, bâktona orèng tèdung jâgâ. Bâktona kanca tèdung, mella' ngopi. Bâktona orèng mella', ngèdhâ. Ngètek jâgâ kellas ngèdhâ. Jâ' dhunnya èlik-bâlik. Soro jâgâ tèdung. È pesantren rowa lambâ' kaulâ mondhuk ghi' ngopi, pon. Ca-kancana nèka ngopi. Kol 2 monyè masjid, "Tayaqqadhu." Sokaraja. Bâdâ sè maca kol 2, wis, istiwa, monyè pon. Tayaqqadhu ya niyam. Apa tayaqqadhu? Artèna tayaqqadhu apa? Jâgâ bâ'na kabbhi. Yaqadhah, kan bangun. Tayaqqadhu, ayo padâ jâgâ kakabbhi. Monyè masjid, ro, santrè maca, "Tayaqqadhu, tayaqqadhu ya niyam, qad hazamal fajru junudadz dzalam." Sudah mengalahkan terbitnya fajar daripada tentara-tentara kegelapan. Artèna, marè la petteng cokop malemma, jâgâ satèya. Tayaqqadhu soro jâgâ. Mon sè ngopi bân roko'na, tayaqqadhu la kana', ayo tèdung. Soro jâgâ itu. Kan bârâmma karebbhâ. Soro jâgâ, tapè ayo, arowa jhâmma santrè kalau mondhuk, tayaqqadhu, tayaqqadhu la, ayo tèdung. Tèdung. Akhèrra sobhuna ta' kèthas. Jhâ' tayaqqadhu buru jâgâ. Soro jâgâ tèdung. Soro tèdung. La rowa, èlap rowa nyamana. Ta' bisa. Dhâbuna As-Sayyidil Imam Profesor Doktor Muhammad Alawi bin Abbas Al-Maliki, nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi, wa rahimallahu rahmatal abrar. Apa dhâbuna? "Ad-dunya ma hi mizah. Ad-dunya ma hiya mizah." Dhunnya rèya bânnè kennengnganna kaangghuy aghâjâ', bânnè kennengngan maènan, serius hidup ini. Kita lihat bagaimana keseriusan para ulama, para aulia, para habaib menghadapi kehidupan. Jhâ' kaghâjâ', kè. Odi' rèya serius, sè haè-haè, dâ' lao' dâ' dâjâ. Kan èngghi, mondhuk ibadah ta' ibadah, ajhâr ta' ajhâr, aghâjâ'. Ambu bhâi, ngarè' lebbi nyaman. Jelas ollèna sapèna sajân lempana mondhuk. Ta' ngajhi, ta' bârâmma, dhâddhi santrè makmur Pancasila. Santrè makmur bârâmma, mama'na èjemmor, ana'na toju' asèla è pondhuk ngakan, aroko'. Eppa'na jâ-ngajâ, Ka', mèsel, mèsel jâ-ngajâ. Ana' Gudang Garam Surya. Mon ta' Surya, ta' èserghu' bân jolo'na. Kan aghârâ. Ara. Dhâddhi, ta' adâ ngakan. Pajhât sanèka, tarètan. Santrè nèka, ngakanna santrè nèka angghânna bânnè kennyang. Angghânna èabi. Ma' tao, Bib, jhâ' kaulâ santrè. Kaulâ mondhuk abellâsân taon. Dhâddhi, bâtessa santrè nèka ngakan, bâtessa rowa bânnè kennyang, èabi. Èdingngaghi, Pa'. Carèta kaulâ nèka. Kaulâ mondhuk è Sokaraja. Almarhum abah kaulâ, Habib Abdullah rahimahullah rahmatan abrar. Nah, nèka usaha orèng towa èngghi, orèng towa nèka bârâmma mon terro andi' ana' sè andi' èlmo barokah nèka sakonè'na. Abah nèka mon ngèrèm kabânnya'an arè Ahad. Apa sebab? Karena abah nèka ngajhâr è Al-Khairiyah. È Banyuwangi, ngajhâr Al-Khairiyah. Dhâddhi mon Ahad kan libur, Al-Khairiyah Banyuwangi bisa ka Sokaraja. Ngèrèm nèka, pagi mangkat pon. Mangkat dâri Banyuwangi. Ta' andi' mobil. Sè andi' mobil nèka kaulâ. Ollè barokana du'ana orèng towa, du'ana ghuru, mangkèn bhândhâna pon andi' mobil kènè' yang biya lèng-lèng dâ' lao' dâ' dâjâ. Almarhum abah ta' andi' mobil. Ta' andi' mobil abah nèka. Dhâddhi mon ngèrèm nompa' bis, ngèrèm. Mon ngèrèm anu, kènè' ghi, ummi kaulâ nèka, padâna bân pangalamanna sampèyan wali santrè sè andi' ana' è bâddhiyân. Kan nèka ummi nèka malem kol 2, kol setengah 3 jâgâ pon, mon bâktona ngèrèm. Jâgâ kol 2 jâgâ pon. Karena nasè' nèka, kan èngghi, nasè' nèka mon èmassa' maghrib tarè sore, pas kalagghuwânna èsambi ka Sokaraja, tako' bârui. Dhâddhi èbundu' dâun, ètowa polè, ca'na santrè ghulungan. Kan èngghi. Bhândhâ-bhâsaan nèka paham pon ka ghulungan. Kan èngghi, karena sè bânnya' èbundu' dâun, èghulung padâna bân rowa, pas ètowa malè ta' bâu. Ghi padâna berkatan, pon. Berkatan bâddhiyân. Anèka bân binè', anè dâlem èmassa' molaè ghellâ' sobbhu, kan èngghi. Ghellâ' sobbhu, rowa massa', pon emmina massa', kabbhi massa', èbâddhâi, bâddhâ rowa, kerèsèk mèra biyasana kaangghuy Habib kan nga' rowa. Sè rajâ, biyasana rowa pas èsabâ', kol 9 pon èsabâ', mangkèn ampon kol 10, setengah 11 Habib molè. Ta' langsung molè, ghi' pangajiân polè. Kan èngghi, molè dâpa' Banyuwangi malem. Malem masa langsung ngakan kalau tengnga malem, ghi' tèdung. Ghu-lagghu èbukka' berkatan beddhiyân. Lènthat pon, Pak Ustad. Bongguwan nèka, bâdâna kaulâ acaca nèka. Lènthat ta' nèng kakan. Sè nyama mie nèka pon bâu kento'. Lènthat ta' nèng kakan. Iyâ, sak ro bân kaulâ. Ta' nèng asak bâu kakabbhi man-èman. Kan èngghi. Mangkana, beddhiyân nèka mon ngonjhâng mubalig dâri luar kota, jhâ' bherri' berkatan massa', bâru ta' èkakan kèya. Bârâmma, Bib? Ghi matana. Ghi matana. Bânnè pèssè enten, bânnè pèssè ghi beras satengnga kintal, ngaro nyamana. Apa ghulâ 20 kilo ta'? Mènnya' 5 literan duwâ'ân. Insyaallah katellasan ta' lènthat kènè. Kan ngaro. Lah, bânnè. Pengalaman kaulâ malè tao sampèyan. Malè paham, ra. Ya bânnè beddhiyân, malolo ya. Dimma Tamanan, dâggi' dimma Jambesari, mon aberri' berkatan nga' rowa carana, kan. Ini kan panitia-panitia kabbhi ini, kan. Mengo', Manglè, Pujer. Dâddhi mon aberri' berkatan, anyaman mata. Ghi mon tegghun massa', ghi kodhu narèma, lènthat ta' èkakan, kodhu narèma. Arowa. Ghi mora aja, Bib. Beras rèpot. Ghi sè atè pèsan, ta' apa-apa. Règhâi bârâmpa, arowa. Bâgi ka Habib. Ngobângè dhibi', Bib, berkat è Banyuwangi, nyaman. Arowa. Dâddhi, arèya bâdâ kèyaè sapa marè kaulâ? Oh, bâdâ rabu, mon. Mon, ngèdingngaghi, ten sakejjhâ' aghi' marè nèka kaulâ bâdâ jenazah è Bândâbâsa. Ampon. Molaè malem, kan? Ummi nèka sè atana' kol 2 pon aghâbây ghulungan, aghurèng jhuko' ajâm sampè' sobbhu. Sobbhu èbâdâi kardus, du kardus. Du kardus, kattong kaulâ, kattong alè' kaulâ Jawad, sè ngocol malemma. Arowa. Alè' kaulâ, tapè ghi' pagghun amennangan dhiyâ, sèttong kaulâ aghântengan. Bân diketahui panitia, kaulâ bân Habib Jawad kodhu alarangan kaulâ, kan nga' ghâllu. Mon padâ, cangkolang rowa nèser, kan, èngghi, kan. Apa nyamana, kardus duwâ'ân, sambi bân almarhum abah nompa' lin. Dâri Bungkal ta' jhâu ka terminal, nompa' lin ka terminal. Dâri terminal, buru nompa' bis ka Sokaraja. Nyambi wong Tarosong nèka carèta. Èngghi, wong Tarosong nyambi kardus duwâ'ân ampon. Ya, usia beliau ketika itu sekitar para' 60. Nyambi. Nèka. Arè ghânèka, dâpa' Sokaraja nompa' becak ghi' dâdâjâ kan èngghi. Toron becak kan ta' ollè maso', toron dâri masjid, jhâlân ka asrama nyambi kardus. Dâpa' asrama, kaulâ asalaman, dhâbuna, "Bâ' ini, Nak, dari uminya." Kanca kamar è dâlem, kaulâ è dâlem, nong-nong kabbhi, kan sopan. Mon bâkto bânnè bâktona ngakan, sopan sadhâjâ. Salaman ka Habib, ka Abah. Dhâbuna, "Bâ' bârâmma?" "Èngghi, Bib, sambung du'a, Bib." Lah, ding la kardus èbukka', mulai menampakkan taringnya. Mulai nyengngèr, ya. Tolè, ya, tolè. Dhâbuna almarhum, "Abah, ayo, anu, dhâ'âr pon, bintara." Abah nèka ka santrè abhâsa, èngghi. Dhâ'âr bintara, dhâ'âr. Mulai nyerbus, ya. Du kardus, wut, 5 mennit. Padâna makanè lèlè rowa. Ya, bâ'na rowa, Cong, padâna bâ'na haè-haè bâ'na. 5 mennit karè dâunna bân kardus. Iyâ. Abah nèngghu, olè nga' dhâbuna beliau almarhum, almarhum abah nèngghu, nèngghu ghulungan pon karè kardus. Aghudhât ka kaulâ. Ummina molaè kol 2 sè atana' rowa. È dhiyâ 5 mennit obus. Tapè dinah la sè nyamana terro andi' ana' ngajhi. Kan èngghi arowa, karna santrè rowa ca'na kaulâ ghellâ'. Ngakanna angghânna bânnè angghân kennyang, tapè angghân iyâ. Maksud bânnè, oh, berarti santrèna ngakanna bânnya'. Sala sampèyan. Sala, us berarti santrè ngakanna, oca'na sapa? Kaulâ mondhuk, korang ngakan. Oca'na Habib angghânna èabi' artèna tekka' tabu' lapar, mon la nasè' èabi' nengen, nengen. Kan èngghi. Santrè rowa tabu' ghi' lapar, nasè' èabi' neng-enneng. Laèn mon sampèyan sè bâdâ è bungkona. Kan èngghi tabu' ghi' lapar, ngèmbu kan ngarowa. Mon santrè apa sè èkasèmbuwa? Èngghi kaulâ mellè. Apa, dâgghi' bâ'na marèna marè bâ'na jhâ' ngopa' ghâllu la. Angkana ya, bilâ kaulâ nèka ghu-lagghu nèka è Sokaraja, mellè nasè' è ghâr-paghâr bhâi, tatangghâ ajhuwâl nasè' ghu-lagghu ngangghuy mèja, 200 rupiah bâkto ghânèka. Sakonè' sabuntu' kènè' 200 rupiah ngakan. Nèka nasè' ya bi' ta' èghâressa, Ka', nyelkèt pèra'. Bi' mabuk molaè sobbhu abhâjâng, ngajhi, setoran apalan. Èberri' nasè' 200 rupiah, nyelkèt è dhiyâ, dâ. Lapar, Bib, ghi lapar, tapè jhâ' nyanyamana ampon. Ya bi' ghi neng-enneng. Tadâ' neng-enneng. Pèra' kaangghuy maèrang lapar, koranna rowa èbâca bân kaulâ. Koranna nasè' rowa èbâca. Padahal koran mon ollè 10 taon, dhâggi' bâca bhâi, mon kaangghuy maèrang lapar. Dhâggi' mon, ya, bi' bâca'anna, anu, mon ta' patè enga' ka laparra, ket buwâ ngènom kabânnya'an, rowa. Karna angghânna bânnè kennyang, tapè angghân ya bi' tekka' ta' kennyang. Neng-enneng. Tapè tekka' kennyang mon ta' èabi', manjheng alonca' saya. Essè'è polè. Arowa. Tapè sè ollèya bânnya' arowa rang-rang mon ta' kèng bâdâ kèrèman, ghi enten rè-sarèna ghi ta' kennyang, tapè ya, èabi'. Mon la kennyang, tapè ta' èabi', alonca'. Aobâ soko sè kanan, oh, sè kacèr. Sampè' èabi'. Arapa èman, karna lagghuna ta' kèra nemmo padâna rowa polè. Nah, rowa. On. Aèngghi. Bârâmma "Kul aklal jimal wa'mal amalar rijal." Ada. Adhâbuna, "Kul aklal jimal." Ngakana bâ'na ta' apa-apa, padâna ngakana onta. "Kul aklal jimal." Ngakana bâ'na tekka' padâna ngakana onta, ta' apa-apa. Onta rowa kan nyèmpen. Anè ghi. Onta rowa mon ngakan bânnya', mon ngènom bânnya', nyèmpen. Nyèmpen untuk persiapan di masa yang akan datang, kan. Dhâddhi, marapa mangkana Allah aghâbây è padang pasir rowa, apa namanya, kèbân sè anyama onta? Karna onta nèka mon ngènom nèka sadrim rowa èabi'. Èsèmpen, tapè tekka' ta' ngènom sampè' sabulân dalam perjalanan, onta pagghun kowat. Ya, padâna bâ'na rowa kan mon ta' èabi' nasè'na ca'-lonca' nyèmpen. Lagghuna ghi pagghun ngakan lagghuna. Dâ' emma bib sè èsèmpen, aro sè sajrukong rowa apa? Kul aklal jimal. Ngakana bâ'na padâna onta ta' apa-apa. Tapè sènga' ya, beribadahlah, berkaryalah, bekerjalah, amalar rijal, padâna kerja dan karyanya orang-orang yang sudah hebat. Bânnè ghun ngakan kowat, tapè tèdung. Ngakan kowat ta' apa-apa, ngajhi kowat, belajar kowat, mutola'ah kowat, muhafadzah kowat. Bagus ngarowa. Ngakan bânnya' ta' apa-apa. Anè ghi ngakan bânnya' ta' akhèrra mon ta' ngakan powasa lemmes. Neng-enneng sanèka. Asèla, èpakabduna langghâr sanèka. Arowa molèna dhâddhi dhukon biyasana sè ngarowa. Ngakan pabânnya', ngajhi pabhâjheng. Kan ngarowa. Kaulâ maca sejarah. Kan èngghi. Maca sejarah. Ya ta' riyadhah, bârâmma riyadhana santrè? Riyadhana santrè ajhâr, riyadhana santrè apalan, riyadhana santrè nèka ibadah. Kan èngghi, ngakan, almarhum Abah adhâbu, "Ngakan, Cong, ngakan pakennyang ta' apa-apa. Sè pentèng ajhâr pabhâghus. Ta' osa powasa-powasa, bân. Engko' bi' orèng towana sè mowasaè, bân." Almarhum Abah adhâbu sanèka, "Engko' sè apowasa, ya, engko' sè tanggung jawab du'a bân Pangèran. Bâ'na ngakan pakennyang è pondhuk. Ajhâr pabhâjheng. Sènga'." Almarhum Abah nèka mon masènga' ka kaulâ, "Ta' osa powasa-powasa. Dhâggi' mon powasa bâ'na lemmes, akhèrra sekolah kelas tèdung, apalan ta' apalan, ollèna katon ngakan." Riyadhana, riyadhah dalam bentuk belajar, ngajhi, mutola'ah. Dhâddhi santrè kodhu ngarowa. Mon ngakan terro alim, ghi ta' bisa. Salah satunya kan èngghi. Kaulâ maca sejarah para ulama, sejarah para aulia, riyadhah, begini, puasa, begini, begini. Akhèrra kaulâ, ma' tadâ' yang ngakan bânnya' tapè walina Allah. Sè bâdâ kan walina Allah, Imam Riyadh, anu, Imam Nawawi, ta' ngakan angèng, bukana korma tello'an, saorra korma tello'an. Anè ghi, Imam Riyadh, sadhâlem sabbhân arè ghun pèra' ngakan sèttong jhuko'. Ta' endâ' pas Tempe bân tahu ta' ollè, tempe, tempe malolo. Tahu, tahu malolo. Imam rèya riyadhana begini, dengan begini, begini tello' ompa'an ghu-lagghu. Pèkkèr untuk kaulâ sè lebur ngakan nèka kan, bârâmma rèya. Kabbhi kodhu lapar, kabbhi kodhu lapar. Kaulâ nyarè bârâmma sè kennyang, ngakan bânnya', tapè dhâddhi wali. Aro berrâ' dhâddhi èngghi. Mon sè apowasa dhâddhi wali, bânnya', bânnya' lambâna. Ngakan dhâddhi wali. Ternyata bâdâ Al-Habibil Imam bârâmma Ahmad bin Muhammad Al-Habsyi, Shahibus Syi'ib, sè bâdâ è Hadramut. Aro mon soro ngakan dhujân, tarètan. Buh, topo, mellak, bahasa kancana, mellak pangakanna. Ghârowa èdhâbuwâghi, mon karè adhâ'âr korma, kan makanan pokok korma. Mon karè adhâ'âr korma, nèka dhâ'âr korma, terros ta' bu-ambu, sakarong, du karong. Bânnè pèrèngan, karongan. Sampè' sakèng bânnya'na adhâ'âr, sampè' tanangnga nèka, soko nèka kabhendhem bighina korma. Alah, bisa sampèyan bayangkan, mon karè kasokan adhâ'âr korma, kakadhâ'âr buwâng bighina terros. Anèka sampè' sokona kabhendhem bighina, berarti sabârâmpa adhâ'âr kormana? Mon pèra' sakarong ta' kabhendhem, ya. Mon pèra' sakarong palèng bighina bâbâ. Anèka sampè' sokona nèka kabhendhem bighina korma. Sakèng arèya cocok rèya. Kennèng tèro, sè kaulâ arèya kennèng tèro. Dhâddhi nyambu du pèrèng, tello pèrèng ta' apa-apa. La è bâbâna coma bâdâ keterangan sakonè', marè ngakan sampè' sokona kabhendhem bighina korma, abhâjâng marè rowa sabânnya'na raka'atta bighina korma sè bâdâ è sokona rowa. La rèya sè ta' nyaman. Ha, rèya sè ta' nyaman. Dhâddhi ngakan bânnya' sampè' ta' sokona kabhendhem bighina korma, marè rowa asolat sabânnya'na bighi sè abhendhem sokona. Ghi pas abitan solat, ta' tèmbhâng ngakanna kan èngghi, po. Mon pas soro ngakan tello pèrèng, pas solat sabânnya' butèrra nasè' sè tello pèrèng rowa, ghi ta'. Burung sè ngakanan, oh, ta' nyaman, Dek. Yâ, adâ'-adâ'na nyaman, di-budina ta' nyaman. Lho, pas nyarè kaulâ nèka sè ngakan malolo, tapè dhâddhi wali, tadâ', ta' osa bhâjâng, pon. Tarètan bhâjâng biyasa bhâi. Ngakan, ta' nemmo sampè' samangkèn. La wilayata illa biwasithat mihrab, orèng rowa ta' bisa dhâddhi wali angèng kalabân, ta' bisa dhâddhi alèm angèng kalabân ngajhi. Padâna orèng ta' bisa, padâna ojhân ta' bisa ojhân dherres kalabân angèng kalabân ondhem sè pettong, kan nga' ghârowa. Alima, amila, ngamallaghi èlmona. Sabârâmpa, yâ sabârâmpa ollèna. Bân mondhuk sabârâmpa ollèna, yâ rowa amallaghi. Fa'mal walau bil usyri kaz zakati, takhruj bi nuril ilmi min zulumati. Al-Imam Ibnu Ruslan, utawi Ibnu Arsalan dalam Alfiyah Zubad. Fa'mal walau bil usyri, amallaghi tekka' sakonè'. Ollè 10, amallaghi sèttong. Takhruj bi nuril ilmi, bâ'na bhâkal kalowar kalabân dâmar èlmo sè sèttong rowa. Andi' 10 èlmo, amallaghi sèttong bhâi. Kalabân dâmar sè sèttong nèka, bâ'na bisa kalowar dâri kennengngan sè petteng, kaodi'ân sè petteng. Karna èlmo nèka dâmar. Al-ilmu nur, èlmo rowa dâmar. Èyangghuy apa mondhuk? Èyangghuy apa ngajhi? Nyarè dâmarra odi'. Kan èngghi nyarè dâmarra odi'. Mon bâdâ orèng, "Ta' èpamondhuk, Pa', pottrana, Pa'." "Wah, bhunten, Bib, ta' èpadhâddhiyâ kèyaè." Arowa kona, pon tarètan. Arowa pamikiran jhâman lambâ', jhâman kona. Jhâman kona, bâdâ, "Wah, ta' mondhuk, jhâ', ta' èpadhâddhiyâ kèyaè, jhâ'." Arowa pamikiran kona. Mon jhâman now, ta' bisa mèkkèr ngarowa, sala. Mondhuk rowa ta' kodhu dhâddhi kèyaè. Lha mon kabbhi rèya rammè santrè dhâddhi kèyaè kakabbhi, yâ. Pidato kakabbhi. Sapa sè ngèdingngaghi, yâ? Hah? Mon kabbhi pidato, kabbhi mènta mik, kabbhi toju'a korsè, è attas, ghi rempa'. Kan èngghi. Mon kabbhi pidato, kabbhi dhâddhi kèyaè. Kèyaèna cokop sèttong kaulâ. Mon samangkèn nèka, kaulâ kèyaèna, sampèyan sè ngèdingngaghi. Kan nyaman korsèna sèttong. Berkatta dâggi' sè rajâ sèttong. Kan kèyaèna kabbhi mènta berkat rajâ ghi. Yâ, abi' tètan pèssèna pondhuk kan èngghi. Arowa. Mondhuk rowa ta' kodhu dhâddhi kèyaè. Mon dhâddhi kèyaè kabbhi rosak. È kampong bâdâ kèyaè empa' bhâi atokar sèttong bân sè laènna, padahal pa'-empa' pèra' sè dhâddhi kèyaè. Tokar langghâr bârâ' bân langghâr tèmor. Kan èngghi pèra' pa'-empa', apa polè pas 10 kèyaèna, apa ta' perrang sakampong, tarètan? Oleh ngapa sè masyarakat nèka mondhuk, dâlem sèttong kampong, sè mondhuk kabâddhiyân 10. Sè dhâddhi kèyaè pa'-empa'. Pèra' pa'-empa' pon dhâddhi tokar langghâr bârâ' langghâr tèmor. Anè èngghi, apa polè pas 10 dhâddhi kèyaè kabbhi, perrang. Anè èngghi, mon dhâddhi, oh, ta' èpadhâddhiyâ kèyaè. Sè ta' kodhu dhâddhi kèyaè. Dhâddhi kèyaè. Dhâddhi napa, Beb? Dhâddhi apa'a bhâi. Sè penting andi' makan karè nga' rowa. Menjadi berprofesi sebagai apa? Sekarang pesantren-pesantren nyarè sakola'an apa bâ'na mondhuk, ha? Fakultas Perikanan è pondhuk bâdâ. Oh, maksodda bân kèyaè soro dhâddhi kèyaèna jhuko' nga' rowa. Ghi bhunten, soro alako majâng. Ahli perikanan, Fakultas Pertanian. Bâdâ è pesantren. Oh, Akademi Kebidanan. Bâdâ. Maksodda bârâmma? Oh, mon bâdâ orèng ngandung mara lahèrra èpidatoi, "Assalamualaikum." Yâ enjâ', soro dhâddhi bidan. Kan èngghi Fakultas Ekonomi. Bâdâ. Soro bârâmma, soro pidato è pasar. Bânnè, soro dhâddhi ekonom, soro dhâddhi konglomerat. Ta' apa-apa. Sè penting andi' dâmar. Kan nga' dhâddhi mondhuk nyarè apa? Nyarè dâmarra odi'. Karna odi' mon ta' èdâmarè kalabân ilmu akan tersesat. Di dalam segi apapun saja. Dhâddhi, dhâddhiyâ dokter, dhâddhiyâ presiden, Beb, ta' apa-apa. Sè penting andi' dâmar. Memang yang kita inginkan seperti itu, kan? Bârâmma Indonesia nèka andi' presiden, presidenna sè ngartè aghâma, punya cahaya keilmuan, sehingga mimpin kalabân cara sè bhender, kebijakan-kebijakannya benar, sesuai dengan kebenaran, ta' korupsi, kan èngghi ta' lècèkan. Andi' presiden sè bhâghus, oh, anèka, Beb, dhâddhi menteri bhâghus sè èsarè pajhât menteri sè apal Qur'an, menteri sè ngartè ka aghâma, dhâddhi abâ'na tugas mengemban amanat dengan baik. Bhâghus, ta' apa-apa. Oh, mondhuk molè dhâddhi orèng soghi, ta' apa-apa, jhât sè èsarè orèng soghi sè andi' dâmar, sehingga kalabân kasoghiyânna nyambi manfaat ka masyarakatta. Adhâghâng-adhâghâng kalabân cara bhâghus, sè bhâghus èkabâlâ bhâghus, èjhuwâl kalabân règhâna, sè jhubâ' èkabâlâ jhubâ' sesuai dengan règhâna. Kan èngghi, bitonganna ghenna bârâmpa, bitonganna bârâmpa zakatta, sè èsarè pajhât sè nga' rowa. Oh, atanè, Beb, ta' apa-apa. Atanè sè adâmar. Artèna bârâmma, tao panèn sarèya'an, èbitong sarèya kilo, sarèya kintal. Zakatta nga' rèya, mon èsèram kalabân aèng secara langsung dâri songay, mon mellè aèngnga sarèya bitonganna, zakatta arowa sè èsarè jhât sè nga' rowa. Masa kabbhi kodhu nèngghu kètab kodhu dhâddhi kèyaè? Bhunten. Tojjhuwân odi' nèka napa sè? Bâdâ adzan, wah, "Hayya 'alal falah." Dhâddhi orèng sè ontong dalam profesinya masing-masing. Lha sè rèpot nèka pas ta' andi' dâmar, ta' mondhuk, ta' ngartè aghâma, dhâddhi presiden, presidenna petteng, akhèrra korupsi, akhèrra karebbhâ dhibi', kebijakannya tidak pro kepada rakyat. Dhâddhi menteri, ta' andi' dâmar aghâma. Penyelewengan dana, sè bâdâ ro kan nga' rowa. Mon pènter ta' kakorangan kapènterran, mereka sudah duduk sesuai dengan ahlinya masing-masing. Tapè tadâ' dâmarra. Dhâddhi keahliannya bukan untuk ke jalan yang benar, tapi keahliannya untuk ke jalan yang tidak benar. Soghi bhâi bhâghus. Santrè soghi, jhât rowa sè èsarè. Kan nga' rowa. Nyabis ka kèyaè atosan èbu, kandel, bhâghus. Dhâddhi pondhuk maju, kan nga' rowa. Malarat. Hah? Landhu'. Nyaka'. Kan èngghi. Lakona ngarè'. Cabis pèssè 5.000 lotto', katanya, malarat rèya. Mètongnga nèka pon cabisan tello karong, tarètan. Mètong tangghâl kol 12 malem, tapè jhâ' 2.000-an. Ollè bârâmpa? 700.000 ka'dinto, kèya. Sè bitong molaè ghellâ' ro, èngghi ma' ollè sakonè'. 2.000-an ka'dinto, kèya. Kan sè andi' toko rajâ, tapè andi' dâmar, bagus. Oh, andi' toko rajâ, pickup tello'an toko rajâ, tapè ta' adâmar aghâma, akhèrra nèpo dâlem dhâghângnga. Kan èngghi jhâ' la soghi ghi' tèmbhângan èkorangè. Mètong zakat ta' tao. Kan èngghi akhèrra ta' azakat. Lah, dhing pon usahana rajâ, ta' andi' dâmar, mokka' usaha baru. Dari usaha perdagangan, melebarkan sayap, membuka usaha peternakan. Peternakan apa? Pèssè. Akhèrra ajhi soghi andi' toko sambi bânnya' è masyarakat ngarowa. Soghi ajhi, asalla mokka' toko ta' mabudhu. Tokona ghârus, pèssèna bânnya', bâdâ orèng ngènjhâm, ya. Iyalah, ta' apa-apa, tapè asèl engko' mon ngènjhâm 10, abâli 12. Akhèrra, arowa mon ta' adâmar, ngarè' sakalè, Ka'. Ngarè' sakalè. Mon adâmar, bagus. Samangkèn di masyarakat kadhâng-kadhâng andi' pamèkkèran sanèka, "Huh, nèser, ya, mondhuk è bâddhiyân taghâr 7 taon. Orèng towana sè abiayaè taghâr ajhuwâl sapè. Ah, lè-molèna ya ngarè'." Bu arapa? Bânnya' orèng menyangka mondhuk pas ngarè' ro ta' berhasil. Hah? Bânnya' ghulâ masyarakat suara-suara nèka, "Oh, lè mondhuk aja, Bib, ataonan, Bib, lè-molèna ghi' ngarè', Bib." Ta' apa-apa jhâ' ngarè' rowa halal. Sè penting ngarè' tapè andi' saporana, saporana, kaulâ. Kaulâ nèka ghi, Jawad alè' kaulâ. Nèka ngajhi lambâ', ngajhi ka sapa ghuru kaulâ? Tokang ngarè'. Apa? Ghuru kaulâ nèka ngarè', tapè andi' dâmar, mondhuk. Ghu-lagghu, kol 7 ka madrasah, ghuru kaulâ nèka ngajhâr asepèda pancatan ka madrasah. Kol 10 molè. Istirahat, bâdâ orèng mènta cokor, ècokor, karena tokang bisa nyokor. Beri 200 rupiah, 300 rupiah bâkto ghânèka. Marè dhuhur ngarè'. Asar dâteng, satengnga 4 dâteng. Kegiatanna rowa, satengnga 4 dâteng, mandi-mandi, asarongan, kalambhi asolat asar, morok ana'na tatangghâ, nè'-binè', nè'-kènè'. Èajhâri alif ba ta. Maghrib, binè' molè, lakè' maso'. Sapa ghi kaulâ, ghi Jawad. Bân sè laèn, ca-kanca sè laèn. Ngarè'. Sapa ngoca' rogi mon ngarowa? Mondhuk sataonan, molèna ngarè' rogi. Ngarè' sè adâmar. Ghi parkara ma'isyah kasapa abâ'na ngarè', tinggal pon ngarè', tapè andi' dâmar. Ngarè' kalakowanna, tapè ikut mencerdaskan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalabân morok alif, ba, ta, tha. Ngarè' sapa? Hah? Anènggi. Tapè bânnè pas kabbhi ngarè', ya, abi' rebbhâna mon kabbhi ngarè'. Sabâddhiyân ngarè' kabbhi. Ghi bhunten, sesuai jalani, sesuai jalan hidupnya masing-masing. Kan èngghi, mon ngarè' nèka adâmar, bagus. Lah, mon ngarè' ta' adâmar, rowa sè rèpot, marè maghrib ghi' aghonjheng rebbhâ. Kan èngghi, mata jhâ' kaulâ nèka rè-sarè kan ter-poter bâdâ è dhiyâ, to. Kaulâ nèka rè-sarè ghi' kanja pon, Tamanan, Jambesari, Pujer, Mengo'. Dimma jhâ' sabbhân arè. Dhâng-kadhâng kaulâ mangkat pangajiân marè maghrib, ghi' salèpan bân orèng kanja aghonjheng rebbhâ. Dhâmi marojun. Bu ngarè' è dimma ma' taghâr malem. Sapèna pon tèdung, jhârâghânna ghi' mèkol dhâmi. Arowa nyamana ngarè' sè ta' adâmar. Lah, ustad, ustad kan alako ka kabbhi nèka, tarètan. Oi, sangghu soghâ' bân sampèyan nèka bânnya' pèssèna, ta' ètemmo kèya. Èngghi, mangkana sampèyan kodhu tao, kaulâ segghut acarèta, sampèyan kodhu tao. Kan èngghi mon potonganna kalambhi bhâthèk, asongko' celleng ghenna bân kètabbhâ. Arowa memikirkan berbagai macam problematika kehidupan, rowa. Kadhâng-kadhâng kalowar dâri dâlem, apa ustad tabâ'ân, rowa, Cong? Sè ca'na pon hebat, asongko'an ghenna, rowa. Arowa kadhâng-kadhâng nompa' sepèda ètabâng bân sè binè'. Kamma, Ka'? Ngajhâr, Lè'. Anu, Ka', susuna ana'na èabi'. Iyâ. Adhâghâp kosong. Kan èngghi, arèya permasalahan, kan èngghi. Sampèyan masa' ta' masa' aserro ka sampèyan. Kan èngghi. Lah, anapa Bib ma' onèng? Kanca kaulâ kan bânnya' dhâddhi ustad. Aka' keluarga-keluarga masih muda, andi' ana' sèttong, buru ekonomi ghi' ta' stabil, mangkat ka bâddhiyân ngajhâr, bân bâdhek ka bân songko'na, binèna nabâng, "Ka', ngajhâr, Ka'." "Iyâ, Lè', bârâmma?" "Susuna ana'na èabi', Ka'." "Iyâlah. Iyâ, jawabanna iyâ. Aghâghâp, tadâ' pèssè. Iyalah. Iyalah, engko' ngajhâr ghâllu. Arowa, jiwa juang yang diwariskan oleh guru, guruna guru, sampè' ka Kanjeng Nabi. Apa jawabanna? Ana' ta' ètemmo, ta' ètemmo sè èènoma, susu èabi', abâlâ, "Bherri' aèng ghulâ, yâ, Lè', engko' ngajhâr ghâllu," nèser ka na'-kana'. Hah? Nèser ka sapa? Ana'na sapa sè èkanèserrè? Ana'na sampèyan, yâ, sè èkanèserrè. Ana'na dhibi' ta' ètemmo nyoso nèka ngènoma susu apa ta' ètemmo, tapè pagghun mangkat starter sepeda, mangkat ka bâddhiyân. Apa berarti? Dinah, Lè', bherri' aèng ghulâ, nèser ka na'-kana'. Nèser ka na'-kana' nèka, yâ, sè èkanèserrè, yâ. Ana'na dhibi' ta' ètemmo. Dâpa' madrasah buru arasan ka kancana. Bâdâ pèssè, Kè? Bârâmpa? Mellè susu engko' tadâ', Kè. Oh iyâ. Aro problematika rèya sè bâdâ rèya. Masa' tao sampèyan? Taona ghighir ka ustadta. Hah? Tanya'aghi mon ta' parcajâ, tanya'aghi mon ta' parcajâ. Tanya'aghi mon ta' parcajâ. Kan èngghi. Dhâng-kadhâng anèka mangkat ka madrasah ngajhâr, polè pas pesantren-pesantren, langghâr-langghâr otabâ madrasah kènè' rowa. Kènè' ka èmbân ana'na bân sè binè', Ka', ana'na panas. Ghi ana'na panas, Ka'. Bâktona ka dokter, bâktona ka bidan samangkèn. Èngghi. Apa jawabanna, Ustad? Èngghi. Jawabanna èngghi. Jawabanna apa? Èngghi. Iyâ la, Lè', marè rèya, engko' ka madrasah ghâllu. Tekka' la bherri' tugas ka na'-kana' ma' bâdâ sè ètolès, nèser na'-kana' è madrasah. Nèser ka sapa? Nèser ka ana' orèng. Ana' dhibi' panas èmbân. Dâpa' madrasah tatemmo ka kancana, aghudhât, bâdâ pèssè, Kè? Bârâmma? Ana' panas engko'. Kok katemman tadâ' sakalè, raguna pola bâdâ. Iyâ. Bâgi padâ ghuruna, yâ. 50.000 buru ka bidan. Arowa. Kan èngghi masa' tao orèng towana santrè, taona ghighir, ngamok, bârâmma ustadta, bârâmma ustadta, bârâmma ustad, yâ bârâmma. Bâ'na bârâmma sè andi' dhâddhi pa', sè dhâddhi emma', arowa. Dhâddhi para hadirin, para abu nèka ngarè' adhâmar ta' apa-apa. Bagus. Lah sè rèpot sè ngarè' sè ta' adhâmar rowa, kol 6.30 malem ghi' mèkol dhâmè. Mon sè ngarè' padâ ca'na kaulâ ghellâ' ghuru kaulâ ngajhi, ngarè' rowa adhâmar, dâpa' kandhâng 3.30 èbukka' èpatoron rebbhâ, kan èngghi èbukka' èssè rebbhâ èkakan bân sapèna. Mon sè ngarè' nèka ta' adhâmar, èbukka' rebbhâna, aèssè rèng-sabârâng, tarètan, aèssè kacang, aèssè terong. Aèssè rèng-sabârâng, jhâ' kabbhi sè èarè'a. Jhâ' ta' adhâmar, petteng, ta' tao dina tatangghâna. Dhâng-kadhâng marojun rebbhâna. Ma' ollè bânnya' rebbhâ, èbukka' gheddhâng satondun. Andi'na orèng sè arowa. Dhâddhi mondhuk rèya nyarè apa? Nyarè apa? Nyarè, kemudian ketika turun ke masyarakat berprofesi, turun ke masyarakat berprofesi apa bhâi, ngarè'a, adhâghângnga, tanèya, dhâddhiyâ presiden sakalè, kor adhâmar, molè ka masyarakat, mapan. Kecuali sè ta' molè, sè ta' èkabhuto bân kèyaè nèka, ta' apa-apa. Kan èngghi, pon. Aro bhâsana santrè, mon bânnè santrè ta' kèra ngartè bhâsa. Èkabhuto kèya. Jhâ' toro' sè molèya tako'. Katanang pon karè alos negghu' kapor, sè negghu' arè' nèka malarat kan èngghi. Ta' molè engko' jhâ' arapa ta' bisa ngarè'. Bârâmma èkabâlâ, anu, Pak, ta' parèman, èkabhuto kèyaè. Jhâ' toro' mon molè, bânnya' ghântèna ghânèka, bânnya' sè aghântèya. Tapè sè molèya enten ta' tako', èkabhuto kèyaè, kan. Pon mandhâr manfaat, mandhâr barokah. Mandhâr asareng-sareng hidayah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barokahna pangajiân.